Là où fouillaient leurs yeux dans le noir, des trouées poreuses ouvrant l'espace, des creux, des fentes se dépliant. Il fallait s'infiltrer entre les obstacles, derrière, toujours à l'affût du danger. Il scrutait jour et nuit, les yeux vifs et hagards, le vide derrière les pleins, l'œil ennemi acéré d'un fauve, éclat de lumière prêt à bondir. Toujours prêt à frapper. La terre nulle part n'offrait d'abri qu'une caverne sombre, un grand arbre touffu. Elle était plus vaste que le ciel. Plus profonde que la voûte plate de l'infini. Dans la brume du matin, il fallait mourir soudain, sans savoir d'où était parti le coup. Mâchoire fracassée. Ils s'en allaient fuyant toujours, les uns contre les autres, par petits groupes apeurés. Une pierre dans le creux de la main, prête à voler dans les airs. Le bras tendu, l'arme tendue, l'œil tendu. Ils allaient plus loin. Pour fuir la grande nuit. Puis, le temps passant, le temps, comme si le fleuve furieux, bondissant, pouvait finir en un estuaire tranquille, où s'ouvre la mer, le temps, se déversant dans une mer calme, où l'esprit s'ouvre à lui-même, s'arrêtant. Ils ont trouvé le moyen de survivre. Ils ont pu faire une halte, ici ou là, sans plus craindre qu'eux-mêmes. Ils ont créé le premier site. Posé leurs mains dans la pierre. Creusé le sol. Nourri le sol. Se sont nourris de lui. Toujours plus. Enfoncé leurs empreintes sur le monde. Ils ont fondé la première ville. Ils allaient nomades, cueillant et chassant, marchant à longueur de jour, entraînés vers des puits de lumière. Frappés par la foudre à la nuit. Les voici désormais installés, formant de larges cercles concentriques. Ils bâtissent autour et dedans, grouillent à l'intérieur des enceintes. Installés, emmurés, au centre d'eux-mêmes. Ils referment sur eux le tombeau du langage où fleurissent les interdits. Attentif ensemble. Pour la sécurité de tous, nous vous invitons à surveiller vos bagages et à les garder près de vous. Si un papier ne sont pas dans vous, merci de le signer. Ils allaient nomades, cueillant et chassant, légers dans le vent, scrutateurs de la nuit, les voici désormais sédentaires, lourds, du poids immobile du monde, souterrains, qui creusent et ne regardent plus le ciel. Ils plaquent leurs ombres sur le sol, fracassent la pierre, occupés à creuser de raides sillages, pavés, lisses et carrés, que bordent les échoppes. Ils étendent les traces d'une graphie mystérieuse, à perte de vue. L'inconnu se dérobe, la présence s'efface. Le temps se replie sur lui-même. Des mots étranges jaillissent, des tentatives infructueuses. 1000 fois répétées de faire surgir de rien des formes stupéfiantes. Briques, mortiers d'argile, terrassements épais dans le bruit des cognets. Tirer le métal de la pierre, construire le four, porter le feu dans le cœur du minerai, inscrire à la pointe du métal, sable, céramique, fer, argile, des traces verticales et opaques. Toute cette industrie se cherche un vocabulaire pour trier, classer, fabriquer, attraper la forme au vol, la fixer dans les longs corridors de la mémoire et reproduire la trace, 1000 fois répétée, ailleurs, au cœur de la vie. L'œuvre de pierre, de métal, de verre n'en finit plus de se multiplier à l'identique. Lourde bâtisse, gourgouille, pesante masure, bâtiment, logis, baraque, immeuble, tour, habitat enchevêtré, traçant la route.
jusqu'aux confins de l'Occident, à la poursuite des ombres fugitives. Tout ce qui était nomade en eux circule encore, mais non plus vers un ailleurs inconnu où l'être se perd sans retour. Les trajectoires dans la cité enveloppent l'horizon, le rendent sédentaire. Tout circule, ici, maintenant, dans le flux continu des choses, sans cesse, retourne sur elles-mêmes, s'emboîte, s'enfile, sans fil, se coupe, cercle, segment, ligne brisée, s'entrecroise. Tout bouge sur place, tout piétine en un conglomérat monstrueux où palpite la vie digestive. Projectiles plastifiés, vitres teintées, roues caoutchouteuses, enjolivures d'aluminium se frottent lentement, adhèrent au bitume, visqueuse tentative de partir, plaquée au sol par de raides luminaires. Rouge, orange, vert. Seul le fleuve trouve sa trajectoire lumineuse. De reflets de vaguelettes jaunes et grises, majestueusement traverse la motte sédentaire surpeuplée, où s'accumulent les hommes et s'écoulent vers un ailleurs à jamais inaccessible. Les voici œuvrant le jour. À dresser des murailles, pressés de finir le travail, avançant au pas, aussitôt levés, aussitôt arrêtés, ici ou là, au pied des remparts. Ils ont plongé dans le fond du langage. Qui dit le monde à la mesure du trésor qui s'accumule, toujours plus soustrait à la terre. Ils arrachent des entrailles. La quantité, l'énergie, le surplus, ils creusent, frappent, tirent, traînent de lourdes masses de matière charriées dans le grincement des essieux. Ils se tournent contre eux-mêmes. Arrachent à leur corps la sueur, l'effort, s'arc-boutent et s'écroulent au soir meurtri.
Ils se sont assis depuis trop longtemps, la mine meurtrie, l'ombre pensive, chacun dans son coin, fauve, mélancolique, ridé par le temps. Qu'ils s'engouffrent sous terre, dans de longs tunnels obscurs, ou qu'ils surgissent à la lueur des stations, qu'ils restent en place, ou qu'ils se lèvent, debout, immobiles ou chargés de fatigue, courbés, les voici, immenses abîmes, suspendus sur eux-mêmes. Les voici, prêts à s'effondrer plus bas encore, dans l'infini grouillement des atomes, chargés d'un souffle intérieur qui hurle dans le silence. Chacun dans son cerveau reconstruit sa propre civilisation, réinvente sa propre économie de bonheur et discute sans voix avec soi-même. Voici dans la cité tentaculaire qui recouvre la surface du monde, immense fatras de flux circulatoires, le règne de l'indivisible particule d'homme, proclamé dans la langue neutre des néons, des phares, des lampadaires, gravé en lettres de plomb dans ce qui reste de pierre. Voici le règne des deux mondes, voici celui qui est, celui qui sera, l'individu, conjuguant encore à l'infini l'ancestral désir de peupler ses rêves au rythme joyeux de la marche nomade.